Croeso nôl I chi, a croeso i'r gegin ar tenat Lisa. Siwr oed ti, Lisa? Ti'n iawn? Ti'n iawn, diolch yn fawr. Reit, mae dy ti fargen o bryd o fwyd I ni eddi? O, so mae eisiau bargen ar hyn o bryd yn dysau. Llawer I gael. Yn enwedig, so mae teulu cyfan dych chi, falle yn gyda'r ysgol, mae'n starfo, a ni moyn rhywbeth sy'n falle tywydd hyn nawr twymo, llenwi, ond hefyd yn oce ar y pwrs. Felly mae dy fi, a hefyd, dim gormod o olchi lan. Ni'n licio hwnna. So fan hyn, fi wedi prynu, fi wedi prynu'r chicken thighs, dwi'n mynd I allan y top off am sbel, achos mae'n neud sŵn. Fi jyst wedi dod i'r rhai mewn bach o sam, a chi'n gweld maen nhw wedi browno. So fi jyst yn mynd I dynnu'r na mas nawr. Dyn nhw ddim wedi coginio. Reit. Just lliw sy'n arno. Dwi'n browno, Just lliw. A fan hyn hefyd, mae gyda fi wynwnsyn, ond os gael ddod I hwnna fyna mas o'r ffordd. Mae fel drafts fyna. Fi wedi dechrau yr broses o lliwio'r wynwnsyn, just tamed bach. Dim gormod, ond ni yn moyn carameleiddio chydig, as mae hwnna yn creu melystra. A hefyd, fi'n mynd ddod I bach o arlleg mewn, felly fi wedi tynnu'r crôn wrth hwn. Fi jyst yn mynd rhoi bwrad bach iddo fe, a fi jyst yn mynd I walu fe lan yn ffein. Os chi licio garlleg, llwch chi ddod I mwy nag un mewn. O be? Dwi wrth ymlaen efo'n garlleg. Dwi oedd reid mwy fewn o dwi fod. Sam sy'n dellu rhyw sai, ti'n dweud un, o roi ddau dri. Ie. Ond y peth yw, maen nhw'n ymrywio o rhan cryfder, maint ac yn y blaen hefyd. So, dewch yn gyfarwydd, byddwch yn gyfarwydd a beth chi'n prynu. Fan hyn wedyn, I wneud y wynwnsyn, jyst mae'n dangos I chi ffordd bach cloi. Fi wedi torri fe'n hanner, os na chi'n gyfarwydd a torri wynwns, a fi'n gwybod hwnna'n swnio'n hyrt, ond fi wedi dysgu digon o oedolion yn ddiweddar, a maen nhw ffili credu fel chi'n gallu torri wynwnsyn mor rhwydd. So, o'r top i'r gwylod, neu pont, trwyddo fel yna I gael e'n hanner, dod i'r hanner fflat ar y bwrdd, tynnu'r top I ffwrdd, a wedyn mae hwnna'n gallu cymryd amser, tynnu'r crôn I ffwrdd. Os ydy we yn frown, dwi byth yn mynd I goginio na meddalu yn y pan. So, os darn gyda chi torwch hwnna I ffwrdd, pidwch a meddwl... gwydyn, dydy, mae'n mynd. Safio a gadael peth. Fi'n gallu hwnna arno, a wedyn dwi jyst yn mynd I dorri, dyla'r ddoi ochr at I gilydd to, torri slices mewn fel yna, wedyn yn ofalus a gyda'r cylledd siarp. Os yw'r cylledd ddim yn finiog, mae'n gallu slipo. Yn ofalus to, torri mewn i'r wynwnsyn, dwywaith. Wedyn, dyla'r cyfan at I gilydd yn dyn, a wedyn sialawr fel yna. A chi'n gallu cael darnau bach man hyfryd, perffaith ar gyfer stiw. A mae hwnna'n neis, mae fel dolen dy ti ar ddiwedd y wynwnsyn. Pan bach chi'n dweud, dysgu oedolyn sy'n dorri'n ioni, neu fel, dwi'n gwybod sydd yn hyn yn iawn. Dwi'n ti ddim? Na, achos ni'n gwybod ti'n torri fewn bach a dyn, ond dyn ni'n rhoi dim cadw'r croen I ddal os I gilydd, ond dal yn gallu llithro yn dydi? Yn gwmwys, a os oes gwynegon gyda chi'n rhywbeth fel yna, mae dyla cadw'r crôn arno yn ei fyd o wahaniaeth. Felly to, dwi ddim yn mynd I ddefnyddio hwn. Chi'n gallu gweld beth dwi'n meddwl am yr pishin brown? Torwch hwnna I ffwrdd. Fel yna, mae darnau bach ar gyfer falle bolognese, neu stew, neu casserole. Weithiau, chi moyn wneud stir-fry, neu rhywbeth fel yna. Chi moyn hanner cilchod. Felly tro yma, dych chi ddim yn torri mewn na fe, ond chi yn gwneud gwahanol siarp. Chi'n gallu gweld? So, mae wahanol ffyrdd o dorri. Chi'n dysgu rhywbeth newydd bob diwrnod ydych. Reit, mlaen ar y seit, orzo yw hwn, sef pasta. Fi'n mynd ddod I hwnna I gyd mewn. Mae'n disgo fel reis yn dywe? Mae'n cwmwys sy'n beth o reis. Mae'n sharp reis, mae'n maint reis, ond pasta yw e. Ond mae'n pasta bach sy'n coginio yn gloi iawn. A dwi jyst yn mynd I droi hwnna trwyddo. Mae jyst yn twymo'r orzo y pasta. A hefyd, fi'n siŵr bydd pobl yn meddwl, fallwch chi'n neud hwnna unrhyw pasta. Gallwch chi'n neud unrhyw pasta. Ond mae hwn yn cadw I ansawdd. Mae fel reis, mae'n gallu bod tymed bach yn al dente, sef yn feddal ar y tu fas, a jyst tamed o... Ti'n rhoi tymed bach o bait I chi. Mae tymed bach fwy o ansawdd iddo fe. Felly, siwrne mae hwnna wedi wneud fel yna. Fi'n mynd I ddod I hanner tin o domatos. Nawr, ti'n gwybod yw pris hanner tin o domatos? Nago. Yndwch, sy'n dweud fi gyda. Ond dwi'n ei ddeud am fwan, na. Tin o domatos yn 45 cinog, un o'r rhai fwyaf chep, ond heb fod y chepa. So hanner tua 22 cinog a hanner. A dyna beth ni'n mynd I edrych arno yn yr pishin nesaf. Oes da gwahaniaeth mewn safon, tin o tomato yn drud i'n rhad, achos da ni'n meddwl jyst tomato, ia? Ie, yn gwmwys, mae yn gwmwys rhywun peth, ond mae ambell I un, falle fod fwy melys wedi cael ei bigo falle amser mewn ardal o byd lle mae fwy melys, ond os oes tomatos chwer ydych chi, tamed o siwgr, neud y job yn iawn. O wedyn, os falle fwy o sydd yn ambell un, falle ti'n gwybod llai o tomatos, o bosib? Falle o bosib, ond wedyn, chi'n modd yn ymal iawn, torri nhw'n fan I ni, a chi'n modd fath o llenwad yn stiw, yw e beth bynnag. Wedyn, jyst I orffen off, cyn bod ni'n symud mlaen i'r darn nesaf,
fi wedi lliwio rein fel gwelwch chi, ond dyn nhw ddim wedi cwcan, fi'n mynd i ddod i nhw nôl mewn yn fanna, a fi'n mynd i ddod i'r top arno, a fi'n mynd i eistedd lawr am 20 munud. Anna, ti'n mynd i ddweithio ni, cyn diwedd yr rhaglen, yn gwmws faint mae popeth wedi costio. A ti wedi wneud y pryd fan hyn, ti wedi 2 o bobl neu 4 o bobl, ond ti'n gallu wneud bulk mawr hefyd yn drwy. Yn gwmws. Fi wedi edrychau trwy'r prisiau nes mlaen, ond mae hwn yn un rhad blasus. Reit, gwych chi wybod yn gwmws pa mor chep cyn diwedd yr rhaglen. Diolch, Lisa. Iawn ta, allan i'r ardd yn nesaf lle mae Ieuan yn aros amdano ni. I flasu'r Cyw Iâr na sydd wedi baratoi i'n Lisa. Lle ysgoffa ni'n union beth ti wedi wneud? Wel, dyma'r un nes i gynne, sef yr nwnsyn wedi ffrio gyda'r orzo, sef yr pasta yma sy'n disgwyl gwmws fel reis, gyda garlleg. Dod ys i'n halen y pybyr mewn gynne, ond llwch dod i halen y pybyr. A dyna gyd, a dod i'r Cyw Iâr nôl mewn, i fyd ferwi fe am ryw 20 munud. Yr unig beth sydd angen checio bod yr pasta wedi coginio a bod y Cyw Iâr yn cyrraedd 75 gradd yn defnyddio falle thermometer. A'r holl bwys, yr holl brif ges ti, oedd i goginio pryd dan bynt y pen, a mae gen i'r prisiau fan hyn i dorri lawr yn union beth ti wedi baratoi. A'r Cyw Iâr wrth gwrs yn 210 ceiniog, yr orzo'n 50, tomatos yn 22 ceiniog, mae hanner tin yn dweud. Nionyn yn 20 ceiniog stoc, a garlleg cyfanswm felly i deulu o 4 yn 2.22 ceiniog. Felly mae hynna'n hynod o rad dan bynt yr un. Ond ti'n gallu ymestyn yn fwy, dros y paratoi fwy ac i gael o fel dros ben neu rewi fod i'n tybio? Yn gwmws beth fi wedi gwneud fan hyn yw just rostio moron a taten melys. Nawr os chi'n prynu pacyn o foron, mae'n 45 cinog ar hyn o bryd. Mae 10 miwna, felly mae'n 4.5 cinog i bob morynnen. A ti'n torri hyn i lawr, pan ti'n paratoi prydan yn y bwyty, ti'n Mae'n rhyw gyllidau bach mewn ffordd o be mae bob yn gostio, bob pryd yn gostio. Wel, yn gwmws, mae rhaid, achos mae rhaid gwybod beth ni'n dod i ar y plat, beth yw i gostau. Nid i werthau, ond i gostau. Beth mae'n ei costi i ni ddod i hwnna ar y plat, a wedyn wrth gwrs mae rhaid gweithio mewn yr costiau eraill fel staff ac yn ni ac yn y blaen. Ond cost y pryd ma yn llai na pint y person, a mae hwnna yn ystyried 2 darn i bob oedolyn ac 1 darn i blentyn. So teulu o 4, falle 2 o blant bach a 2 oedolyn. Diolch yn fawr iawn. Bydde 6 o rein gyda ti wedyn, de? Bydde. Ond brynes ti becyn o 10? Do, brynes becyn o 10 am ryw 4.40. Oedd hwnna yr chicken thighs gyda'r crôn arno a'r asgwrn mewn. Ond wrth gwrs, so mae'n gweithio mas i 35 ceiniog i bob darn o Cyw Iâr, sy'n fi'n meddwl yn resymol iawn. Hwna blasus iawn oed. A mae'n blasus, yn dywe. A nes i sôn, bod chdi'n gallu dynnu wahanol gig os ti isio o fewn y pryd, neu sos am rhai chdi y coes, ond mae hwnna'n ffordd rhad yn ei do. Ie, gwydwch bod chi plant sy'n bach yn hynach, a bod nhw'n bach yn ffysu, a bod nhw'n moyn y chicken breast. Llwch chi brynu y rest. Mae'n mynd i gosti tyma bach yn fwy i chi, ond os oes plant bach gyda chi, gallwch chi wneud y dish yn gwmws fel mae ond yn hytrach na dod i'r Cyw Iâr mewn, dodwch selsig mewn, dodwch y meatballs mewn, dodwch ty beth maen nhw'n hoffi bwyta mewn yno fe, a cogynio fe gwmws rhywun peth. Ond mae jyst yn werth, mae'n newid eich ffordd o feddwl i ystyried beth yw cost pob darn sy'n mynd mewn i'r pryd. A wedyn llwch chi ychwanegu unrhyw beth ychwanegol, a'i gadw fe, os chi yn coginio lot mewn un pryd, cadwch chi hanner ar gyfer diwrnod arall yn yr wythnos neu pecyn bwyd. Ie, sa'n ffaith pan ti'n coginio lot yr un pryd, mae'n oed beth dros ben yn gynnas, a ti oedd yn ôl yn fwy, neu dyna dwi'n we. So os dim byd ti ar ôl y gyfer yna wedyn? Na, goes. Rheolaeth o wain. A fi ddysgu, rhaid i ni wedi slap i'n llaw i fydd. Mae Jenny Blad Sbar fan hyn. Diolch fyth, achos mae wain ar y ffordd. Mae'n ogla da, ma boys. Ti'n iawn. Dwi'n gret, diolch sydd chi. Diolch. Cyn bod ti'n sôn am heno, mae rhaid ni sôn am nithwr. Oes, mae eisiau sôn am y pêl-droed, yn does. Chydig bach yn siomedig o ran y canlyniad, oedd yr awyrgylch chydig bach yn fflat yn y diwedd efo gwlad pŵl yn fuddigol, ond ti'n gwybod be, da ni'n mynd i deimlo'n fflat ac yn siomedig yn rhy hir. A nelu rwan at gwpan y byd, 8 wythnos i fynd, da ni'n edrych ymlaen. A ti'n gwybod be, fi pawb yn meddwl bod dim siap arno ni erbyn i ni gyrraedd na fydden ni wych. O, a dyna lle, da ni ar yn gorau weithiau pan mae pobl yn di-ystyru Cymru. Yr yndydog, de. Ond mae rhaid stod mae Cymru bod yn cystadlu mewn i gorau yn y byd, felly, bod ni'n colli'r gemau dwytha, mae rhaid gofio, gorau'r byd yn ei chwarae yn y byd. Yn union. Allan ni ddefnyddio esgusodion, ond mae gwynebu'r goreion yn golygu mae'r chwaraewyr mae'n gallu creu pethau special, ond fydden ni'n barod am gwpan y byd. Ond cyn gwpan y byd, heno? Dwethon ni gloi. Ti'n cael bita yn y gwrs? Dwethon ni gloi. Reit, heno, cyfarwyddwr cerddoriaeth a theatr Izzy Rabi sy'n cadw cwmni yng Ngharad a finna. Fydden ni'n edrych ymlaen at hanner Marthen Gaerdydd, pwy sy'n mynd i gystadlu a pam, ac ond o ddigwyddiad mawr disadwn yng Nghaerdydd. Sgiliau pêl-droed, freestyle, felly o rhaid gyrru.
Arbenigwr sgiliau pêl-droed heno pnawn da draw yna, Alun Williams. Yn sgilio fo well na chdi. Hefyd Sawan? Hefyd Sawan. Diolch, ti Lisa. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Ti'n neud ni feddwl fan hyn ynglyn â prisio popeth, ynddo fe? Diolch yn fawr iawn I ti. Reit te, dyna ni am heddi. Fori am 2:00. Bydd Hyw yn edrych ar ddillad ar gyfer yr Hydref. Ie, a chyngor ariannol gan yr arbenigwraig Fflir Lwsyn. Ond yn dilyn y newyddion ar tywydd nesaf ar S4C. Pigion y babell len a mwy. Tan fori, 2:00. Nawn da I chi. Tara. Tara.